ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko e monū ʻo e taimi ʻoku mau ʻinasi ai. Pea ko homau faingamālie pē eni ʻe taha ke teu ai ki ʻitāniti, pea ʻoku mau kole, fakamolū homau loto, fakavaivaiʻi kimautolu ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Koeʻuhi ke fakahinohino kimautolu mei hoʻo folofola e meʻa ke mau tui ki ai mo e meʻa ke mau moʻui ʻaki, ke taau ai ʻemau moʻui mo ʻitāniti na. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā mo au Maʻafu Palu. Fakahoko atu ʻetau polokalama haafe houa ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu, pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga, tau faʻa felōngoaki ʻi he polokalama ko eni, fakatauange ʻoku tokamālie tapu kotoa pē moʻui mo meʻa mei ai, pea ʻoku tautolu maʻu ai pē ha fakafetaʻi. Koeʻuhi he ko hotau ngaahi matavai ʻoku ʻia ʻAtonai pē. Polokalama eni ʻa e kāinga ʻoku nau nofo ʻo tui ki he lotu Tohi Tapu. ʻA ia ko e lotu ia ʻoku fakahinohino mei he Tohi Tapu, ʻa e meʻa ke tau tui ki ai mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki, pea ʻoku tau fakahinohino foki he polokalama ko eni. Ko e lotu eni naʻe haʻu mo e kau misinale ki Tonga, ʻoku lau ki ai e himi 391. Naʻe tuʻu ki ai e lotu ki he kiʻi motu, kiʻi motu ko eni ko Tonga. Naʻe tuʻu ki ai e lotu, pea ō mai e kau faifekau, fanongo ʻe he motu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu, ʻo tafoki ai ʻa e houʻeiki mo e hau. Pea lotu ai ʻetau mātuʻa, pea tau lotu ai, naʻa tau lotu Tohi Tapu kotoa pē. Ko e ʻuhinga ia e polokalama ko eni, ke fakamanatu kiate kitautolu ʻa e meʻa ko ē naʻe kamata ai ʻa e lotu ʻi hotau fonua. Sai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa naʻá ku save ai he Facebook, naʻe hanga ʻe he tokotaha ʻo ʻohake ngaahi fekau ʻi he Tohi Tapu. ʻA ia, ko e taha eni ʻo e ngaahi meʻa ko ē ʻoku palopalema, ngaahi meʻa ʻoku tau malanga ʻaki heʻetau ngaahi polokalama ko eni. Koeʻuhi ʻoku pehē ʻe he tokolahi, ʻoku ʻikai ke tau lau tautolu ʻo tauhi kotoa e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. ʻOku hangē ko eni. Ko e ngaahi fekau eni. Ko e lau eni, ko Levitiko vahe 19, pea mo Teutalonome vahe 22, meimei lahi e ngaahi fekau ko eni ʻoku faʻa ʻohake. Hangē ia hano laku hake e fuʻu tokua pehē, ʻō, uefu, ʻikai ke lava ha taha ia fai kotoa e ngaahi fekau ko eni koeʻuhi ke tau taau ai mo hēvani mo e moʻui taʻengata. ʻOku ou fakaʻamu ke u lea ki he meʻa ko ia, ʻoua te mou vaʻinga ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoua te mou vaʻinga ʻaki e fakakaukau ko ē ʻo e fakamaau ʻa e ʻOtua, pe ʻe lī kitautolu ki heli. Koeʻuhi ko hotau ʻOtua tautolu ʻoku ʻikai ke mamae, pea ʻoku ʻikai ke filifilimānako. Pea ko e hisitōlia ko ē ʻene ngāue ʻoku fakamatala ʻe he Tohi Tapu, tokolahi e kakai ʻoku laku ki heli, tapu mo houʻeiki. Pea ʻoku te fakaʻamu te ke fanongo he polokalama ko eni pea fakahaofi koe. Te ke fakavaivaiʻi ho laumālie ki he ʻOtua, ke fakahaofi koe mei he tō ki heli. Ko hotau ʻOtua tautolu ʻoku ʻikai ke mamae ia. Ke pehē ʻoku tokolahi e fuʻu kakai ko ē ʻoku nau fai e ngaahi meʻa ko ē, ʻō, heʻikai ke tau lī tautolu nautolu ki heli, ko ʻenau fuʻu tokolahi. ʻOua. Tau lave ki heʻetau polokalama ko eni, ko e fuʻu kakai ko ē naʻe haʻu mei ʻIsipite, fuʻu kakai ʻo Sōtoma, fuʻu kakai ko ē kuonga ʻo Noa. Tokolahi e fuʻu kakai, ngaahi fuʻu kakai, ngaahi kuonga. Fuʻu kakai he kuonga ʻo Selemaia mo ʻIsikeli, fuʻu kakai he kuonga ʻo ʻAisea. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻave kinautolu ki heli. Koeʻuhi ko ʻenau taʻefie fakaongo ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia mo e mahuʻinga e polokalama ko eni, ʻoku ou fakamolemole kiate kimoutolu kotoa pē. ʻOku ou fakaʻamu, ʻoua muʻa naʻa ongo tamaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ne fakahinohino kitautolu ki he meʻa ʻoku totonu ke tau fai. ʻOku totonu ke tau haʻu tautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua mo e fakaʻamu ke tau fakatomala, fakavaivaiʻi ʻetau moʻui he kuo hala ʻetau meʻa kotoa pē. Sai, fanongo ki he ngaahi fekau ko eni. Te mou tauhi ʻeku ngaahi fekau, ʻikai te mou fakahoaʻakehe hoʻomou fanga manu, ʻai fakahoaʻakehe, ke feingaʻi ke fakatahaʻi e manu, e hoosi mo e pulu, ngaahi meʻa pehē. Heʻikai te tau tōkaki ʻi hoʻo ngoue ha tenga ʻe ua. Mahino ʻaupito pē. Heʻikai ke tau tui ha kofu ʻoku fefiofi ha faʻahinga filo ʻe ua, ko e fakakākā. Tapu hoʻomou tafatafaʻi hoʻomou sino, koeʻuhi ko e pekia, pea tapu hoʻomou tātatau, ko Sihova au. Levitiko vahe 19, veesi 19, veesi 28 eni ʻoku ou lau atu. ʻIkai ʻai ki he fefine ʻa e teunga ʻo ha tangata, pea ʻikai tui ʻe he tangata ʻa e kofu fakafefine, he ʻoku fakalielia ia ʻe Sihova ko ho ʻOtua ʻa e taha ʻoku fai pehē. Teutalonome vahe 22 veesi 5. Ka ke kalanga ha fale foʻou, te ke ngaohi ha ʻā ki ho tuʻa fale. Ko ʻene ʻuhinga ko e funga ʻato, pea ke ngaohi ʻā ai, manatuʻi ko e ʻato foki ngaahi fale ko ē kuonga ko ē, naʻe flat top pē. Pea ʻoku fiemaʻu ke ʻai ha ʻā naʻa ʻiloange kuo tō ha taha ai, ke ʻoua naʻa fakapipiki ha toto ki ho fale ʻi he tō ha tangata mei ai. ʻIkai te ke tōkaki hoʻo ngoue vaine ha faʻahinga tenga ʻe ua, naʻa fakatapui e toʻukai kotoa ʻa e meʻa kuo ke tō mo e fua e ngoue. ʻIkai te ke ʻai ha kofu fefiofi ai ha faʻahinga filo ʻe ua, ko e sipi mo e lineni, ko e fakakākā. Ka maʻu ha tangata ʻoku ne mohe mo ha fefine alafia, fefine mali, te na mate pē fakatouʻosi tangata taʻemohe mo e fefine mo e fefine, ka ke ʻave ʻa e kovi mei ʻIsileli. Pea ka mohe ha tangata mo ha tangata ʻo hangē ko ʻene mohe mo ha fefine, kuo na fakatou fakalielia, te na fakatou mate. ʻE ʻo na tumuʻaki honau toto. Ko Levitiko vahe 20 veesi 13. ʻA ia ʻoku fehuʻi e kakai pē, fēfē ngaahi fekau ko eni? Fēfē tui ʻo tokofu pulepule? Fēfē tā tatau? Fēfē e tautea mate ʻo e feʻauaki, mo e tautea mate ʻo e fakasōtoma? Ko fē ngaahi meʻa ia ko ia? Ko e fakaʻamu ke fakahinohino kimoutolu ʻi he ʻaho ni ʻa e mahuʻinga ʻo e ngaahi fekau ko eni. Ko e ngaahi fekau ko eni, ko hono puipuituʻa kotoa. Ko e fekau ko ē ʻa Sihova ʻoku pehē Levitiko vahe 19 veesi 2, ke mou māʻoniʻoni, he ʻoku ou māʻoniʻoni. ʻA ia ko e puipuituʻa e ngaahi fekau ko eni. Ka ʻe anga fēfē? Manatuʻi ko e ngaahi fekau ʻi he ʻaho ni ʻoku ʻikai ke tau toe tauhi, hangē ko e ngaahi meʻa ko ē ʻo e feilaulau, ngaahi tuʻutuʻuni ko ia. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou fakaʻamu ke sai. ʻOku ʻi ai leva e ngaahi meʻa ʻe valu ʻoku ou fakaʻamu ke fakahinohino ʻaki kitautolu, ke tau sio ʻaki he kotoa e ngaahi fekau ko eni. Tā tatau, kofu pulepule, tengae ua, mo e hā fua e ngaahi meʻa kātoa ko eni. ʻA ia naʻa ku fakalau atu, kapau ʻoku ʻikai ke ke maʻu pea ke, te u ʻalu pē ʻo lau ʻi he Levitiko vahe 19, mo Teutalōnome vahe 22. Ko e ongo vahe pē ia ʻoku meimei lahi ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Fēfē hono tautea mate ʻo e angahala? Meʻa ni ʻoku taʻeʻofa e ʻOtua? ʻIkai. Mahino kiate kitautolu, naʻe tautea mate pē angahala he kamataʻanga. Manatuʻi e fekau ko ē naʻe fai ʻi ʻĪteni, ko e ʻaho te ke kai ai mei he ʻakau, te ke mate. ʻA ia pē te te mate taimi ko ia, pē te toki mate, ka te te mate. Ko e ʻuhinga ʻoku tau mate ai, koeʻuhi he tau moʻua kotoa pē angahala ko ē. Sai, ko e ngaahi anga eni, ko e anga eni ʻetau fakakaukau ʻa e ngaahi fekau. Ko e ʻuluaki, ko e ngaahi fekau ko eni, ʻoku ʻi he malumalu ia ʻo e kovinānite motuʻa. ʻA ia, ʻi he ʻEkisoto vahe 24, veesi 6 ki he 8, naʻe toʻo ʻe Mōsese e vaeua e toto, ne ʻai he pēsoni, pea ko hono vaeua naʻa ne afuhi ʻaki e ʻōlita, pea naʻa ne toʻo e tohi ʻo e fuakava. ʻA ia ko e tohi naʻe hiki ai e ngaahi fekau ko eni, ʻo ne lau ia he ʻao e kakai, pea naʻa nau pehē, ko e lea eni ʻa e kakai, ko e meʻa kotoa kuo folofola ki ai ʻa Sihova te mau fai, pea te mau talangofua ki ai. Pea toʻo ʻe Mōsese e toto, ne afuhi ʻaki e kakai ʻo ne pehē, ko e toto fuakava eni. ʻA e fuakava kuo fai ʻe Sihova mo kimoutolu he funga e ngaahi lea ni kotoa. ʻEkisoto vahe 24 veesi 6 ki he 8. Sai, mahuʻinga ke fakatokangaʻi e meʻa ko eni. ʻOku kei tuʻu pē fakakaukau ia, ʻoku haʻi kitautolu ki he folofola ko e fuakava. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau lau ai e folofola ʻa e ʻOtua, ko e fuakava eni ʻa e ʻOtua, pea ʻoku tau haʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua mo e fakaʻamu. ʻIo, ko e meʻa kotoa pē ʻoku talamai ʻe Sihova ʻi heʻene folofola, te tau fai ki ai. Palopalema foki e fuakava motuʻa, ʻa e kovinānite motuʻa, he naʻe ʻikai lava ai ke tauhi. Ko ia ai, ko e meʻa hono ua leva, naʻe folofola e ʻOtua he kuonga ʻo Selemaia. ʻA ia ko Mōsese ʻi ʻEkisoto, tau pehē ko e taʻu ʻe 1500 kimuʻa ʻia Kalaisi. Taʻu ʻe 1500 kimuʻa ʻia Kalaisi. ʻOsi meimei foʻi taʻu ʻe 900 mei ai. Tuʻu e kovinānite motuʻa, mahino ʻoku ʻikai lava ʻe he kakai ke tauhi e kovinānite motuʻa. Fai leva ʻe he ʻOtua he kuonga ʻo Selemaia ko e taʻu 600, ʻe 600 ia kimuʻa ʻia Kalaisi. Fai ai ʻa e palōmesi ʻa e ʻOtua ʻo e kovinānite foʻou. Fanongo ki he lau ʻa Selemaia vahe 31, veesi 31 ki he 34. Vakai, ʻoku hoko mai ʻa e taimi, ko Sihova mei Taʻehāmai, ʻa ia te u fai ai mo e fale ʻo ʻIsileli, mo e fale ʻo Siuta ha fuakava foʻou, taha kehe ʻa e fuakava ne u fai mo ʻenau ngaahi kui, ʻi he taimi naʻa ku puke honau nima ke taki mai mei ʻIsipite, ʻa e kovinānite ko ia ʻaʻaku naʻa nau maumauʻi. ʻOsi, naʻa ku nofo ʻe au ko honau husepāniti, ko Sihova ia mei Taʻehāmai. ʻE mahino ʻaupito kiate kitautolu, ko e kovinānite motuʻa ko ē ʻa ia naʻa tau lau mei he ngaahi fekau ko ē, naʻe ʻikai lava ia ke tauhi. Naʻa nau maumauʻi ia. ʻOsi, ko Sihova ko honau husepāniti ia, naʻe ʻuhinga e ngaahi fekau ko ē, sio ki he fakakaukau mahuʻinga ʻaupito ia. Ko ʻIsileli mo e ʻOtua ko e ongo mātuʻa mali. Kāinga, ko e anga siʻete nofo mali. Koeʻuhi ʻoku haʻihaʻi kita ki hoto mali ʻi he ʻofa. ʻOku ʻikai ke ha fekau ia, pe ko ha meʻa te te taʻefie fai. Koeʻuhi ko e haʻihaʻi kita ki hoto mali ʻi he ʻofa. Naʻe fakaʻamu pehē ʻa Sihova ke haʻihaʻi ʻa ʻIsileli kiate ia heʻenau ʻofa ki he ʻOtua, ʻaki e kotoa honau loto, kotoa honau ʻatamai. ʻA e meʻa ʻoku ou tala ko ē ʻi he fanongo mai ʻa ʻIsileli, Shema Israel, ʻi he Teutalōnome vahe 6 veesi 4. ʻA ia ʻoku pehē, fanongo mai ʻIsileli, ko Sihova homou ʻOtua, ko e taha ʻi Sihova ʻe te mou ʻofa ki ai ʻaki e kotoa homou laumālie, mou loto, mou ʻatamai, mo homou kotoa. Sio, naʻe ʻikai ke nau lava kinautolu ʻo fai tauhi, ko Sihova naʻe nofo ko honau husepāniti, ke nau ʻofa ki he ʻOtua. ʻA ia ko e ngaahi fekau ko eni. ʻA ia naʻa tau lau ki ai, ʻa ia ʻoku ou vaʻinga ʻaki he ʻaho ni ʻo pehē, ʻō, heʻikai lava ia ke tauhi, ko e meʻa ni ʻalu kotoa pē kakai ki heli, nau tā tatau mo kofu pulepule, mo e hā fua e ngaahi meʻa. Ko e ngaahi meʻa ko ia, Naʻe ʻuhinga e ngaahi fekau ko ia ke tauhi e founga ʻete ʻofa ki he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga ke tauhi, ka naʻe ʻikai lava ia ke tauhi fakatuʻutuʻuni ʻe haʻa ʻIsileli. Ko ia, pehē leva ʻe Sihova, hoko atu eni ʻa Selemaia vahe 31, ka ko eni ʻa e kovinānite te u fai mo e fale ʻo ʻIsileli hili e taimi ko ē, ko Sihova eni mei he Taʻehāmai, te u ʻai ki loto ʻeku lao. Sio ki he mahuʻinga e meʻa ko eni. ʻOku ʻikai ke kei tohi maka, ʻoku ʻikai ke kei tuʻu ʻi tuʻa ʻo tuʻutuʻuni mai ke tau moʻui. Ka ko eni ʻe ʻomi e folofola ʻa e ʻOtua ʻo ʻai ʻi loto. Te u tongi ʻi honau loto, pea te u nofo ko honau ʻOtua, pea te nau nofo ko ʻeku kakai. ʻA ia, ko e foʻi fekauʻaki, ko e foʻi vā fekauʻaki eni ia ʻoku ʻai ia ʻi loto ʻiate kitautolu ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua, ke tau fanongo ki he leʻo hotau ʻOtua ʻi loto. Pea tau tukupā ai ʻi loto ʻiate kitautolu, ko e kakai kitautolu ʻa Sihova. Pea ʻikai ke kei ako ʻe ha taha, ko e hoko atu e talanoa ko Selemaia, ʻikai ke kei ako ʻe ha taha ki hono kaungāʻapi ʻo pehē ki hono kāinga pehē, mou ʻilo ʻa Sihova, he te nau ʻilo kotoa pē, ʻo fai mei he siʻi ki he lahi, ko Sihova mei he Taʻehāmai. He ko e hā? He te u fakamolemole ʻenau ngaahi kovi, pea ko ʻenau ngaahi angahala heʻikai te u toe manatua. ʻA ia ko e Fuakava Foʻou ia ʻoku makatuʻunga ia he fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. ʻE hanga ʻe Sihova ʻo fakamaʻa, fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Pea ko ia ai, te tau fiefia, te ne ʻai e loto fiefia ʻiate kitautolu ke tau tauhi ʻene folofola kotoa pē. Ko ia te tau ʻofa ki ai, ko hotau Tuʻi, ko hotau ʻOtua ia, ko hono kakai kitautolu. Koeʻuhi he ko e vā ia ko eni ʻoku tau ʻi ai, ʻoku ʻikai ko e kei vā eni e tohi e lao he maka ʻi tuʻa, ka kuo ʻomai ʻene lao tohi ʻi hotau loto. Koeʻuhi ke tau talangofua, fie talangofua kiate ia. ʻA ia ko e kovinānite foʻou ia. Sio. Pea ʻoku ʻomi leva e lao ko ē ʻa e ʻOtua kātoa ko e tohi ʻi hotau loto. ʻOmi ʻaki e hā? ʻOmi ʻaki e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Sai, ko e fakamolemole angahala ʻoku maʻu ia ʻe Kalaisi. Ko ia ko Kalaisi fakakakato e meʻa kotoa pē. ʻA ia, ko e tuʻu ko ia ʻi he kovinānite foʻou, ʻoku ʻomi e folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua, ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē naʻa tau lau ki ai, ʻa e tā tatau, mo e kofu ʻe ua, mo e tenga ʻe ua, mo e hā fua. ʻOmai e ʻū meʻa kātoa ko ē ʻai ki hotau loto ʻia Kalaisi, pea fēfē leva ia? Pea ʻoku pehē ni leva ia, ko e leva hono ngaahi tuʻutuʻuni, ko e fekau mahuʻinga taha. ʻA ia ko e meʻa hono tolu ʻoku ou fakaʻamu ki ai. Ko e fekau mahuʻinga taha ko e folofola ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻia Maʻake vahe 12 veesi 29 ki he 31, ʻeke ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kiʻi tangata sikalaipe. Fanongo mai ʻIsileli. ʻA ia fakafoki pē kia Teutalōnome vahe 6 veesi 4. Fanongo mai ʻIsileli. Ko e ʻEiki ko hotau ʻOtua, ko e ʻEiki pē taha ia, pea te ke ʻofa ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, ʻo fai ʻaki e kotoa ho loto, kotoa ho laumālie, kotoa ho ʻatamai, kotoa ho ivi. Ko eni ʻa hono ua, te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. ʻOku ʻikai mo ha tuʻutuʻuni ʻe mamafa ange ʻi he ongo tuʻutuʻuni ko eni. Sio ki he mahuʻinga. Fakafoki pē ki he tuʻutuʻuni mahuʻinga taha ko e ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa hotau loto, laumālie, ʻatamai, ivi kotoa. Koeʻuhi, he kapau te tau ʻofa ki hotau ʻOtua, te tau ʻofa ki hotau ngaahi kaungāʻapi, ko e ongo tuʻutuʻuni mamafa. Pea ʻoku anga fēfē leva ʻetau moʻui ʻaki ʻa e tuʻutuʻuni mahuʻinga taha ko ia? Talamai leva ʻe Paula ko e meʻa hono fā ia. Ko e anga eni ʻetau moʻui ʻaki ʻa e tuʻutuʻuni mahuʻinga taha ko ē, Loma vahe 13, veesi 8 ki he 10. ʻOua naʻa ai hamou moʻua ki ha niʻihi. Ngata pē ʻi he moʻua, ʻi he moʻua ke ʻofa ki ai. He ko ia ʻoku ne ʻofa ki he taha kuo ne ʻosiki ʻa e lao. He ko e ngaahi lea, ʻoua te ke tono fefine, ʻoua te ke fakapō, ʻoua te ke kaihaʻa, ʻoua te ke mānumanu, mo e hā fua ha fekau ʻoku toe, ʻoku fālute he folofola ni, ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Talaʻehai ʻoku fai ʻe he ʻofa ha kovi ki hono kaungāʻapi, ʻaua, tā ko e ʻofa ko e koto ʻosiki ia ʻo e. ʻIo, ko e ʻofa ko e koto ʻosiki ia ʻo e lao. He kapau ʻoku te ʻofa ki hoto kaungāʻapi, ʻikai te loi ai, ʻikai te kaihaʻa mei ai. Kapau ʻoku te ʻofa ki he ʻOtua, te te fakaʻamu kita ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku te fai ke te ʻilo ʻoku fiefia hoto ʻOtua ʻi he meʻa ʻoku te fai. Sio, te fakaʻamu he meʻa kotoa pē. Sio, pea ko e ʻofa ia ki he ʻOtua mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu, Sione vahe 14 veesi 15. Kapau ʻoku mou ʻofa kiate au, mou tauhi ʻeku ngaahi fekau ʻaʻaku. Sio, ko e ʻofa ia. Ko e ʻofa ki he ʻOtua ko e tauhi ʻene ngaahi fekau. Ngaahi fekau fē? Kātoa e ngaahi meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻEiki ke fai. Ka ʻoku anga fēfē ʻetau tauhi fakalao, hangē ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē foki, ʻikai. ʻOku ʻomi ia kiate kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ʻete tauhi ko ē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea te te fiefia kita ki he ngaahi meʻa kātoa ko ē. Te te ʻilo, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakahinohino ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia, ʻoku ne fakaʻatā ai meiate kitautolu, ʻa e hangē ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e feilaulau, hangē ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē tauhi e ngaahi faʻahitaʻu mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia, koeʻuhi he kuo ʻomi kātoa e ʻū folofola ko ē Fuakava Motuʻa ʻai kiate kitautolu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, he ko ia ʻoku ne hanga, ko ia ʻoku makatuʻunga ai e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, ko ia ʻoku makatuʻunga ai ʻetau kau ki he kovinānite foʻou. Ko e kovinānite foʻou ē ʻoku lea ko ē ki ai ko e sākalamēniti ʻohomohe. ʻA ia ʻoku pehē, mou inu kotoa pē mei ai, ko hoku toto eni ko e toto ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻoku lilingi maʻamoutolu mo e tokolahi, ke lava e fakamolemole angahala, ʻilonga mou inu ia. Fai pehē mo hoku fakamanatu. ʻA ia, ko e fakakaukau ia ʻo e kovinānite foʻou. ʻOku haʻi ʻaki kitautolu e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, koeʻuhi he ʻoku ʻomi e folofola ʻa e ʻOtua ia ʻo ʻai ki hotau loto ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ke fakamafasia ʻene ngaahi fekau. ʻOku ʻikai ke fakamafasia ʻene ngaahi fekau. Sio ki he fanongo ki he ʻuluaki Sione vahe 5, veesi 2 ki he 4. Ko e meʻa ko eni, ʻoku tau ʻilo ai ʻoku tau ʻofa ki he fānau ʻa e ʻOtua, ʻo ka tau ka ʻofa ki he ʻOtua mo fai ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Ko eni e ʻofa ki he ʻOtua ʻetau tauhi ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Pea ʻoku ʻikai ke fakamafasia ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, koeʻuhi ko ia kotoa pē kuo fanauʻi mei he ʻOtua, ʻoku ne ikuna ʻa māmani. Pea ko eni e foʻi ikuna naʻa ne ikuna ʻa māmani, ʻa ʻetau tui. Kāinga, ko ʻetau tui, ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e fuʻu ivi ʻoku ne ikunaʻi ʻa māmani. ʻO ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau toe fakaʻamu tautolu ke kei hanga ʻe māmani ʻo fakahinohino kitautolu ki he meʻa ke tau moʻui ai. Kuo siʻi ikunaʻi tautolu ʻa māmani ko e meʻa ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke tau toe ilifia kitautolu ki māmani ke nau fakailifiaʻi kitautolu ke ʻoua te tau kei lea ʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai, kuo tau ʻosi ikunaʻi tautolu ʻa māmani koeʻuhi ko e hā? Ko ʻetau tui tautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ē ko ē naʻa ne ikunaʻi ʻa māmani, ikunaʻi ʻa mate, ko ia ʻoku ne puleʻi e meʻa kotoa. Ka mou fanongo ki he meʻa ko eni ʻoku tala mai. ʻOku tau ʻilo, ʻoku tau ʻofa ki he fānau ʻa e ʻOtua, ʻo ka tau ka ʻofa ki he ʻOtua. Sio ki he, tau ʻofa ki he ʻOtua, te tau ʻofa ai ki he kakai ko ē ʻoku nau tui ki he ʻOtua mo fai ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Ko eni e ʻofa ki he ʻOtua, ʻa ʻetau tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Pea ʻoku ʻikai ke fakamafasia ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Meʻa mahuʻinga ia. He ko e fanongo ki he ʻomai ko eni e ngaahi fekau ko eni, ʻoua ʻe tā tatau, mo e ʻoua ʻe kofu pulepule, mo e hā fua e ngaahi, ʻoua ʻe tō tenga ʻe ua, ʻoua te ke tauluaʻi ho ongo ʻofaʻanga manu. ʻOmai e ngaahi fekau ko eni ʻe he kakai ʻi he Facebook ʻo hangē ʻoku nau vaʻinga ʻaki. Hangē ʻoku nau pehē ʻoku fakamafasia e meʻa ʻa e ʻOtua. Ka mou ʻilo, kakai ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, tautolu ʻoku tau ʻofa ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau ʻilo e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ʻi hono taʻataʻa, pea tau ʻilo e ngāue ʻa hono Laumālie ʻiate kitautolu, ʻoku ne ngāue kitautolu ke tau fehiʻa ki heʻetau ngaahi angahala, pea ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu ke tau ʻilo lahi ange ki hotau ʻOtua, pea tau fiefia ʻi he ʻilo ko hotau ʻOtua, ʻoku ne ʻofaʻi kitautolu, pea ʻoku toka mai hono hōifua kiate kitautolu, ko e ʻoku tau maʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ʻoku tau maʻu e fuʻu ivi ko ē ʻo Kalaisi, ko e meʻa ʻi heʻetau tui. ʻOku ʻikai ke fakamafasia ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, fakafiefia ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. ʻOku hangē ko ʻeku talanoa ʻanenai. Naʻe ʻuhinga e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni ke tauhi ʻi he fakakaukau ko e nofo mali ʻa Sihova mo hono kakai, ko hono mali. Hangē ko siʻi tauhi hoku mali, mo e tauhi hoku mali kiate au. Ko e ngaahi meʻa kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ha tuʻutuʻuni ia ke pehē, ʻo, te u feihaka koe, ko hoku mali feihaka koe mo fai ngaahi, mo e fō, mo e ngaahi meʻa pehē, ko au ʻalu au ki ʻuta fai ngaahi meʻa. ʻOku ʻikai ke ha tuʻutuʻuni pehē he Tohi Tapu, ko e meʻa ia, ko e tuʻutuʻuni ia ʻo e nofo mali. Kapau ʻoku tuʻutuʻuni pehē ʻo e nofo mali, tā ko e ʻikai ko ha nofo mali ia. Tā ko e meʻa ʻoku fakamamafasia ai hoʻo nofo mali. He ʻoku ʻikai ke pehē ia. Ko koe motuʻa, tonu ke ke fai, ko e fō, fai e haka, fai e meʻakai ho mali, ʻai ʻo haiane hono vala. Ko e ngaahi meʻa ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻai, ʻoku ʻikai ke fakamamafasia, fakamamafasia pē ngaahi meʻa ko ʻetau hanga tuʻutuʻuni. Ko e meʻa ʻa e husepāniti, ko e meʻa ʻa e uaifi. Naʻe ʻikai ke pehē fakakaukau ia ʻo e nofo mali. Ko e fakakaukau ʻo e Tohi Tapu ki he nofo mali ʻoku pehē ni. Moutolu ngaahi husepāniti, mou ʻofa ki homou ngaahi mali, mo e ngaahi uaifi, ʻo hangē ko e ʻofa ʻa Kalaisi ki he siasi, ʻo tuku ʻene moʻui ke mole koeʻuhi ko e siasi. Sio, moutolu ngaahi uaifi, anganofo. ʻA ia ʻoku ʻikai ke tau meʻa tautolu husepāniti ke tau fakahinohino hotau ngaahi mali, anganofo ki he meʻa ʻoku ou tala atu, ʻikai. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga pē eni. Ko e meʻa tautolu ʻe fakahinohino kitautolu ke tau ʻofa. Ke tau ʻofa ki hotau ngaahi, hangē ko Kalaisi. Tuku ʻene moʻui ke mole, he ko e sio ki ai, naʻe ʻuhinga pē, ko ʻetau nofo ko ē, tau feʻofaʻaki ko e nofo mali. ʻOku ʻikai ke fakamamafasia e taimi ʻoku pehē mai hoku mali kiate au, ʻai mai muʻa haku ipu tī. Pe ko e taimi ʻoku pehē mai he poʻuli, tuʻu muʻa ʻo ʻalu mai haku inu. Pe tutu atu muʻa ha tafuʻi fakaʻahunamu. ʻOku ʻikai ke fakamamafasia ia. Koeʻuhi he ʻoku haʻihaʻi kimaua ʻe he feʻofaʻaki. Pea ʻoku ʻikai ke fakamamafasia ko hoku mali ʻoku talaange ki ai, ʻalu muʻa ʻo kumi haku foʻi ʻakau ʻoku ou puke. Sio, ko e ngaahi meʻa ko eni naʻe tuʻutuʻuni, ʻoku ʻikai ke fakamamafasia, koeʻuhi ko e hā? Ka tau ka ʻofa ki he ʻOtua, mo fai ki heʻene ngaahi tuʻutuʻuni. Pea ko e ʻofa ai. Ko e ʻofa ki he ʻOtua, ko e tauhi ʻene ngaahi tuʻutuʻuni. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ena ʻe ʻomi ke tau pehē ʻo nofo pē ʻo tick the box. Makatonu ko ē kuo ʻosi fai meʻa ko ē mo ē mo ē, ʻikai. Naʻe ʻomi meʻa ke tau ʻofa ki hotau ʻOtua. Naʻe hanga ʻe Kalaisi ʻo fakamaʻa ʻetau moʻui mei he taʻeʻofa ki hotau ʻOtua. He ko e angahala ko e taʻeʻofa ia ki hotau ʻOtua. Ko e angahala ko e taʻetui ia ki hotau ʻOtua. Hanga leva ʻe Kalaisi ʻo lilingi mai hono Laumālie Māʻoniʻoni mo ʻene ʻofa. Fakafonu ʻofa ʻetau moʻui, talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 5, kuo foekina ʻene ʻofa ki hotau laumālie. Pea ko e ʻofa ko ia, naʻe hanga ʻe fakatupulekina ʻiate kitautolu ʻa e fuʻu fiefia. See, ke tau fiefia, he tauhi ki he folofola hotau ʻOtua, he kuo ʻomi ʻene folofola kiate kitautolu ke tau tauhi ki ai, mo tau fiefia he tauhi ki ai. ʻIkai ke tau hanga tautolu ʻo lau ʻo pehē, ʻō, fuʻu lahi, fakamafasia. ʻŌ, teʻeki ke ʻi ai ha taha ʻe haʻu ki hēvani, ko talangataʻa kotoa e kakai ia ki he ngaahi fekau ko eni, ʻikai. He ko e meʻa hono ono, ʻoku ou fakaʻamu ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi e meʻa ko eni, ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. He ʻuhinga foki ʻoku ʻomai e meʻa ko eni, he ko e kiʻi foʻi, ko e meʻa ko ē naʻa ku share ko ē he Facebook ʻanenai ʻohake pē, ʻō, ko e ngaahi fuʻu lao ia ʻikai lava taha ʻe hū ai ki hēvani. Taha ʻe ʻalu ki heli e kakai kotoa pē. ʻIo. Fanongo ki he fakamaau hotau ʻOtua, ko Siuta vahe 5 eni. ʻA ia ko Siuta vahe pē 1 ka ko e veesi 5 eni. ʻOku ou fie fakamanatu pē, naʻe ʻi ai ha taimi naʻa mou ʻilo hono kotoa, naʻe fakahaofi ʻe Sīsū ʻa e kakai mei ʻIsipite, pea ne toki fakaʻauha ʻa kinautolu naʻe tui. Mou ʻilo e fuʻu kakai ko ē naʻe ō mei ʻIsipite. Naʻe toko ono kilu e kakai tangata. ʻIkai ke lau e kakai fefine. ʻA ia naʻe ʻo pē meimei miliona. Toko 1.2 miliona, tau pehē ʻoku liunga ua mo e fānau. Fuʻu kakai kātoa ko ia. Naʻa ne ʻomai, pea ne toe fakaʻauha pē. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻoku talanoa ki ai, ke ʻoua te mou vaʻinga ʻa e kāinga. ʻA e lau ko ē, ʻō, talangataʻa kotoa pē ia. Meʻa ni ʻikai ke lava ʻe he ʻOtua, meʻa ni lava ʻe he ʻOtua ʻo lī ki heli kotoa kitautolu. He kuo talangataʻa kotoa pē kakai ki he fuʻu lisi ko eni ngaahi fekau naʻa ku lau atu he kamata. ʻIkai, ʻoua te mou vaʻinga ʻaki. Koeʻuhi ko hotau ʻOtua, ʻoku ne mafai ʻe ia ke laku e kakai ki heli ʻo hangē ko e meʻa naʻa ne fai ki he fuʻu lau miliona ko ē naʻe ʻomai. Tuku ange lau miliona ko ē kuonga ʻo Noa he lōmaki, manatuʻi ko e toko valu pē naʻe fakahaofi. Sio, ʻoku ʻuhinga fakahinohino kitautolu e ngaahi meʻa ko ē ke tau manavahē kitautolu. Sio, ko e veesi 6 ʻo Siuta ai pē. Ko e kau ʻāngelo foki, sio ko e kau ʻāngelo eni, fuʻu kakai eni ʻoku nau nofo ʻi langi. Nau sio tonu ki he ʻOtua, talamai ʻufiʻufi honau mata, ʻikai te nau mamata tonu, ko e kau ʻāngelo, ʻa kinautolu naʻe ʻikai te nau tauhi ʻa e tuʻunga naʻe ʻonautolu ka nau liʻaki honau nofoʻanga totonu. ʻOku moʻutauhia ʻa kinautolu ʻe heʻene ʻAfio ʻi he ngaahi haʻi taʻengata, ʻi he lalo fakapoʻuli ʻo aʻu ki he fakamaau ʻo e ʻaho lahi. ʻA ena mo e kau ʻāngelo, ʻoua te tau fakakaukau tautolu, ʻō, mahuʻinga tokua kitautolu ko e tangata naʻe ngaohi hono ʻīmisi, ʻikai te ne fai ʻe ia ha meʻa nautolu. Kapau naʻa ne fai e meʻa ko ē ki he kau ʻāngelo, fēfē kitautolu, ʻa e kau mōmoa ko kitautolu. Ko Siuta veesi 7 leva ʻoku pehē, ko Sōtoma foki mo Komola, mo e ngaahi kolo naʻe tuʻu takai, ʻa ia naʻa nau tuli ki he feʻauaki ʻo hangē tofu pē ko e faʻahinga ko ē, ʻo nau afe ki he faʻahinga kakano kehe. Ko ia ʻoku fokotuʻu kinautolu ko e taipe honau moʻua, mo honau tautea totonu, ko e afi taʻengata. Ko e taipe ia kiate kitautolu, ke ʻoua te tau vaʻinga ʻaki e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, ʻoua te tau vaʻinga ʻaki e fakamaau ʻa e ʻOtua, ʻoua te tau pehē tokua ʻikai lava ʻe he ʻOtua ia ke laku e fuʻu lau miliona ko ē ki heli koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke nau muimui kinautolu ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ke fakavaivai ʻetau moʻui ʻa e ʻOtua, tau kole ki ai, fakalahi ʻetau ʻofa kiate ia. Sio, fanongo ki he lau ʻa Mōsese, ko au ē, ha sio ʻe ha taha ʻo e kau tangata kovi ni ki he fonua lelei naʻa ku fuakava ke ʻatu ki hoʻomou ngaahi kui, ngata pē ʻia Kēlepi foha ʻo Sifune, te ne mamata ʻe ia ki ai. Pea te u ʻatu kiate ia ʻa e kelekele naʻa ne mala ai, pea ki hono hako. Koeʻuhi, fanongo ki he ʻuhinga, naʻa ne molomolomuivaʻe ki he ʻEiki. Mahuʻinga kāinga, ʻoua te tau vaʻinga ʻaki e ngaahi fekau ʻa e folofola, ka tau molomolomuivaʻe ki he ʻEiki. Mahuʻinga ʻaupito ē. Sio ko Kēlepi pē toko taha mo Siosiua, ko e ongo tangata pē toko ua naʻe hao he fuʻu kakai ko ē lau miliona naʻe ʻomai mei ʻIsipite ʻe Mōsese, ʻaki e Pāsova, hao mai e Tahi Kulokula, ʻomi toafa. Naʻe ʻikai aʻu ha taha, ko e foʻi toko taha pē naʻe talamai ʻe he ʻOtua ko Kēlepi pē. Koeʻuhi, molomolomuivaʻe ki he ʻEiki. ʻOua te tau vaʻinga ʻaki kitautolu kāinga he ʻaho ni e folofola hotau ʻOtua. Ko e ʻuhinga e polokalama ko eni, Ke tau foki ki he Tohi Tapu ke tuku ke ne fakahinohino kitautolu. Pea ʻoku mahuʻinga ʻetau talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fanongo ki he lau ʻa Sīsū. Sione vahe 7 veesi 17. Kapau ʻoku loto ha taha ke fai e finangalo ʻEne ʻAfio, ʻe faifai pea mahino kiate ia ʻeku tokāteline, pe ko e meʻa mei he ʻOtua ia, pe ko au pē ʻoku ou lea ʻiate au. Sio. Kapau ʻe loto ha taha ke talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻe mahino kiate ia. Ko e ʻuhinga taʻemahino ki he fuʻu kakai ko eni ʻoku nau pehē, ʻō, heʻikai lava ia ke hū ha taha ki hēvani koeʻuhi ʻoku tokolahi e fuʻu kakai ʻoku ʻalu ki heli. Ko e ngaahi fuʻu fekau ia ko e fakamafasia. ʻOku ʻikai ke fakamafasia ia kiate kitautolu ʻofa ki hotau ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fakamafasia e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua kiate kitautolu talangofua ki hotau ʻOtua. Sio, ʻuluaki Samiuela vahe 15, veesi 22 ki he 23, pehē ʻe Samiuela, manatuʻi ko Saula eni. ʻAlu ko Saula ko e fekau ke ʻalu tāmateʻi e kau ʻAmaleki, ʻalu ia pea ne fakahaofi mai ʻe ia mo e kakai e fanga sipi toko ke fai ʻaki e feilaulau, pea ʻomi mo ʻĒkaki. Mahalo naʻa ne ʻuhinga ke fakahāhā hono fuʻu mafi. Talaange leva ʻe Samiuela, ʻoku manako e ʻOtua ke fai feilaulau mo e ngaahi feilaulau kehe ʻi he fai talangofua ki heʻene folofola ko eni? ʻOku lelei e talangofua he fai feilaulau. Pea ko e fakaongo ʻi he ngakoʻi sipi tangata. He ko e angahala fakafiemana ʻa e angatuʻu. Pea ko e talangataʻa ko e fakahīteni tofu pē mo e tauhi ʻaitoli. Naʻa ke liʻaki e folofola ʻa Sihova pea kuo ne liʻaki koe mei ai. ʻOku lava e kakai ʻaʻana ʻoku feilaulau ʻaukai. Fakalongo ke fakamaʻu e ngaahi fuʻu ʻaukai ʻi he Facebook mo e ngaahi meʻa ko ē, ka mou ʻilo. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua e fuʻu feilaulau, fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau talangofua ki heʻene folofola, ke tau ʻofa kiate ia. Tauhi ʻene folofola. Naʻe mei tuku pē ʻaukai ia. Ka tau kole pē tautolu fakahoua ki he ʻOtua ke ne fakalahi mo ʻetau ʻofa kiate ia. Pea tau siviʻi ʻetau moʻui ʻi he siasi. ʻA e ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau muimui ki ai he siasi, ʻoku ʻikai ke poupou ki ai, ʻoku ʻikai ke fakahinohino he Tohi Tapu. Ke tau tafoki mei ai. Filipai vahe 2 veesi 13, veesi 14. Sio ko hono mahuʻinga ʻene talangofua e Kalisitiane. Pehē leva ʻe Paula, ke fakautuutu ʻaupito ʻeku mamaʻo ni hoʻomou ngāue ke lavaʻi hoʻomou fakamoʻui ʻomoutolu, ʻo fai ʻapasia pē mo tailiili, he ko e ʻOtua ia ʻoku ngāue ʻiate kimoutolu ke fakatupu ʻa e fiefai mo e mafai fakatouʻosi, koeʻuhi pē ko ʻene tokanga ʻofa mai. Ko e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ke fakatupu e loto fiefai ki heʻene folofola mo e mafai ke fai ʻaki ʻene folofola. He ko e kakai ʻoku tau ʻilo pē tautolu e folofola ʻoku ʻikai ha mafai ʻiate kitautolu ke fai ʻaki. Ka ʻoku talamai ʻe Paula ko e ʻOtua, sio, kapau te ke loto ke talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kapau ko hoʻo moʻui ʻoku ke kole ki he ʻOtua ʻai muʻa ke fakavaivai ʻeku moʻui ki he kotoa hoʻo folofola. ʻE hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu e mafai mo e loto fiefai kiate koe ke talangofua ki heʻene folofola. Fakaʻosi leva ko e tauʻatāina Kalisitiane. ʻA ia ko e ngaahi meʻa eni ko ē ʻoku ʻuhinga ke nau ʻuhinga ki ai. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai e folofola kiate kitautolu, ʻai mai kiate kitautolu ʻe Kalaisi, ʻoku ʻi ai leva e ngaahi tuʻutuʻuni ko eni ko e ngaahi tauʻatāina Kalisitiane, mahalo pē naʻa toe ʻi ai haʻatau polokalama ʻamui te tau talanoa ai ki he ngaahi meʻa ko eni. Ka ko e ʻuluaki Kolinitō vahe 6 veesi 12 ʻoku pehē, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngofua kia kita, ka ʻoku ʻikai ʻaonga kotoa pē. Pea ʻoku ʻikai ʻaʻata ke faʻiteliha ki he meʻa kotoa pē, ka ʻikai te te tuku ke faʻiteliha ha meʻa ʻe taha ʻiate kita. ʻA ia, sio ko e ngaahi meʻa eni, meʻa kotoa pē ʻoku ngofua. Ka ʻoku ʻikai ke ʻaonga e meʻa kotoa pē. Inu kava mālohi, tā pē ka ʻoku ʻikai ke ʻaonga ia koeʻuhi makatūkia ki he siʻi kakai. Ifi tapaka, ʻoku ngofua pē ka ʻoku ʻikai ke ʻaonga ia kiate kitautolu kotoa pē, ko ʻetau ngaahi moʻui fakasino, mole ai mo e paʻanga ʻa e fāmili, ko e ngaahi meʻa pehē. ʻUluaki Kolinitō vahe 10 veesi 23, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngofua ka ʻoku ʻikai ʻaonga e meʻa kotoa pē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ngofua, ka ʻoku ʻikai ke fai ʻe he meʻa kotoa pē ha langa hake. ʻA ia ko e meʻa eni ʻoku tau ʻuhinga ki ai, ko e tauʻatāina Kalisitiane, ko hono ʻomai e folofola ʻa e ʻOtua ʻai kiate kitautolu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻatā e meʻa kotoa pē ka ʻoku ʻikai ke fai ʻe he meʻa kotoa pē ha langa hake. Sio, ʻa ia ko e ngaahi meʻa ko e hā e faʻahinga hiva ʻoku ke fanongo ki ai, ngaahi feituʻu ʻoku ke ʻalu ki ai, pea mo hoʻo liʻaki ko e ngaahi ouau lotu, ngaahi meʻa, ʻoku ko hoʻo liʻaki hoʻo lau folofola, ʻoku ʻikai ke langa hake hoʻo nofo he Facebook ʻa e ʻaho kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ne langa hake ʻetau moʻui, sio. Ngofua pē ka ʻoku ʻikai ke ne langa hake. ʻUluaki Kolinitō vahe 6 veesi 19 ki he 20. ʻIkai te mou ʻilo ko homou sino takitaha ko e temipale ʻo e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea kuo hoko ia kiate kimoutolu mei he ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ʻamoutolu ia. He naʻe fakatau kimoutolu ʻaki ha totongi. ʻE, mou fakaongoongolelei ʻa e ʻOtua homou meʻa fakasino. Ko e hā hono ʻuhinga te tau kei ʻai ai ha tātatau ke ʻuli hotau sino? ʻE ongoongolelei ʻa e ʻOtua he ʻai fuʻu tātatau pehē kiate kitautolu. Sio, ko e ngaahi meʻa pē ko hono ʻomai e folofola kiate kitautolu ʻia Kalaisi. Ko e fakaʻosi leva ko Maʻake vahe 7, veesi 18 ki he 19, ʻa ia pehē ko ē ʻe Sīsū kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ke ʻalu e meʻa ko ē ʻoku tau ʻai ʻi tuʻa ki loto, ki hotau kete, ka ʻoku mole atu ki tuʻa. ʻA ia, Hangē ko e kofu pulepule mo e ngaahi meʻa pehē, ko e fuʻu meʻa pē ʻoku ʻai ʻi tuʻa. ʻOku ʻikai haʻane uesia ʻena hotau loto. Sio? Ko e meʻa ʻoku ne uesia hotau loto, e ngaahi meʻa ʻoku ʻalu hake mei loto meiate kitautolu. Talamai leva ʻe Paula, fakaʻosi ʻaki leva, talamai ʻe Paula, ko hono lelei ke ʻoua ʻe kai kakano pe inu uaine, pe hā fua ha meʻa ʻe tūkia ai ho tokoua. Ka ko eni, ʻilonga ha meʻa ʻoku ʻikai fai mei he tui, ko e angahala. Ko Loma vahe 14 ia, veesi 21 mo e 23. ʻIlonga ha meʻa ʻoku ʻikai ke fai mei he tui, ko e angahala. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga kiate kitautolu e ngaahi fekau ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. ʻOua ʻe pehē ke tui ʻa e kofu pulepule, ko e tātatau, ko e hā e meʻa te ne langa hake ʻetau moʻui ʻa e fuʻu tātatau mo e ngaahi meʻa pehē. Sio, ʻa ia ko e ngaahi fekau ko eni, ʻoku ʻomai ia kiate kitautolu ʻia Kalaisi. ʻE Tamai, ʻoku mau kole kiate koe, fakavaivai homau loto ki hoʻo folofola, ʻai muʻa ke te mau vaʻinga ʻaki hoʻo fakamaau, te mau vaʻinga ʻaki hoʻo folofola, kae fakavaivai homau loto ke mau tukulolo kakato kia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.